yuraga ekeaga tutigathio hiki na ngari ene turithiaga na ngari itu na ngari itu etagwo DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP andu are othe marendagete guthurwo guku gikuyu-ini ni tuiguithanitie tondu Raila wa Odinga arakwithia atirira tuika president no gutire thirikari ataraingiraga ni gukorwo na kiama kinene kina hinya na andu aingi na andu ega. Riu ithuĩ tũtirĩ na andu aria twathurire othe ri ni akasongo agitutiga matawa-ini macani guku ri Kaombe ndangiaria macukuru mathuka ri no Gachagua aririe finance bill no Gachagua aririe na ni mwathurire mundu ni mukumaingata ni muguthura mundu na kiama kia DCP ni murajia kumurika he mundu mureciria hii ate uriku ateo ni muramumurika mukona atia Harambe DCP mukauga sikiza crowd DCP ha ndina senator gwitwo Karungo wa Thang'wa njamba itu ya ruriri Karungo anatosha atoshi aendelee asiendelee Mondoro Mondoro geithie semuriganitio mwira kau Karungo wa Thang'wa mimi bado nashikilia Rigiji maya ndaugire ndikuma haha tondu muthuri no ararwirira ruriri ta imagine ko ndari kuo ko twatigeirwo mundu wethaga Kimani wa Icũng'wa mayao Ngai tugikiraga inyatha na taraiteri mayao lakini raundi hii tuko na yeye na tunaenda naye mpaka mwisho githe tiguo inyo murauga atia unajua we nie ne njoyaga mohoro narua ndaigua ate mundu uri ogwitwo Kasongo no ima kuria Nyeri ni atinia mucemanio narua athie handu he TV nigetha erorera uria Rigiji arauga ega tundu mayao riu mothe no nginya twaririe Kasongo ndie kamera iria eroreire ina ku kamera ndio hii no nginya tumuorote wewe Kasongo wewe Kasongo wewe tunakupeleka nyumbani wewe ile tiguo ile togia tumutwara mucii tondu arutire Rigiji twathurite gite-ini na aramurumirira nginya kanitha-ini tuma kuria kiamuoria egutumite andu kuma kundu na kundu ati mekuga Rigiji ndekumaga tondu aingira mayao riu aingira na aria na andu agatondu na no ariuma na no aricoka si mambo ndio hayo. Hebu tuambie yule mtu wa ndam Harambe wewe Kasongo unaenda nyumbani mwaka ujao sababu tumeamua na tuweke Rigiji hapo ndani. Mambo ndio hayo githe tiguo tondu Rigiji mayao nigetungati na ndare guoya ni atumite ona ithuĩ twambĩrĩrie kũũmĩrĩria na tukera Kasongo wewe tutaonana na wewe. Tuthome mohoro ma Mondoro andu a Mondoro muraiga atia ni mohoro kuma Mondoro ugithomerwo ni nie Karungo wa Thang'wa. Aikari a Mondoro umuthi ni manirira na mera Kasongo ona ngirehe mbeca no makamuinukia mwaka ukite. Oro kahindi-ini kau ni mera Rigiji maiguithanie na andu aria angi a United Opposition na kungihoteteka matigire Rigiji nigetha arugame giti gia president thiini wa bururi. Si mambo ndio hayo. Mimi nawapenda sana na noko thinabe na kumuruirira mayao. Asanteni sana na Mungu awabariki. Niko na mjumbe wa Kajiado North Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo. Ni aje? Ati mnasemaje? Hapa ni one term. Ni one term. Kasongo one term. Aende Sugoi. Mulisikia akisema ati sisi ni mafala. Sisi na yeye nani fala? Sisi na Kasongo nani fala? Aende asiende? Aende asiende? Na tunamwambia hivi, next year mwezi wa lea hivi tutamfanyia nini? Tutamfanyia nini? Aende asiende? Aende asiende? Ya mwisho, huyu senator anaitwa Karungo wa Thang'wa anafanya kazi mzuri, siendelee hivyo? Si ni mtu ya maana? Lakini si anahitaji watu wa kusaidiana na yeye kazi.
mtachagua mjumbe wa DCP, MCA wa DCP na gavana wa DCP. Tukue na lineup ya DCP nzuri. Wangapi wanasema wataweka DCP? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Niko na kiongozi shupavu kutoka Murang'a, Seneta wa Murang'a Joe Nyoto. Mudoro we nenywe mumera goguo ndire maigwa getungati 001 egoko mutongoria wanyu no goko kirima-ini ni uriko ni uyu etagwo atia kiama giake gitagwo atia ni andu aigana DCP goko Mudoro thank you. Ithuĩ tutikwenda kwaria muno no tuoka guthikiriria ground. Ngwendaga kumenya goko kwanyu murauga atia tondu Murang'a maraiga 1 magacoka makaiga kiama kiao ni DC magacoka makaiga mutongoria wao ona mangitemwo ni Rigathi wao. Ndaigua mukiuga Ruto ararĩrio na kamera ĩrĩa. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, mũndũ angĩremwo nĩ cira ambagia mbara, nĩguo kana tiguo? Kĩrimũ kĩngĩremwo nĩ cira kĩanjagia kĩ? Tukiarĩrie. Wewe William Ruto umekuwa ukitembea ukisema wengine hawana akili, wewe ndiye mwenye akili. Sasa tunataka tukuulize aje, kwa nini wewe hutaki tushindane kiakili, unatumia wakora kuja kupiga watu kanisani? If you have superior ideas as you claim, you should come to the table. Allow Rigiji to peddle and to sell his ideas. And if you are a man, if your PhD is a genuine PhD, let us compete on ideas. Number 2, nimukwenda ciana citũ ithiage macukuru maitũ marĩa manene gũkũ. Githĩ tũraga mwana agathiĩ mũhũhũ akone akinyĩte hĩndĩ marks cia gũthiĩ mũhũhũ, agathiĩ St. Francis Mang'u akone akinyĩtie marks, nĩguo kana tiguo? Alliance ciana cia Kiambu igetĩkĩrio ithenya cia kũrĩa kũngĩ nĩ makana tima? So we want to tell William Ruto, because it seems this debate about national schools, now C1 schools, seem very abstract for you. Let me make it simple for you, William Ruto. What Rigathi Gachagua is saying is, we will allow children from other parts of the country to join our national schools. But we are saying that the locals have a right. Get a class in every other national school that will be occupied by locals. That is simply what we are saying. Number 2, tunasema kwamba lazima watu wakipewa pesa za CDF na pesa za county wajenge mashule kwao.